Anepdang tajung amangba purtem ajak dangi metetdaktsür. Asenoki ken kar dena tadi, mapang tatsüka asoshi, ken den tenzüktsü asoshi ni tatsüka yamai sarasademer. Temeshi kodaker Tsüngrem, anepdang tajung, Deobar sentsüprang anogo, ne temeshi kilaboka onok tepela nung aita na külemtsüsa nai onok nem mapang tajung bener arutsü nung ne tenüngsanger, kobak ken ajanga agi ne tenüngsang ken tentir, nai agizüktettsüsa ne sentsüwangshi atongtsü, nai onok ajunga meshiteja yariang. Tang nungi tenzüker kobi ka lidir liaka, kobi ka ken den nung mapang indoktir, ne Tanela Temeshi leniba onok dangi arung ni ta, Khrista Yisu tenüng nung mepishir, kibur mepishiba nung ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 338. Hymn number 388. Ken züngdangba 434. Hymn number 434. Teimla rongnemtsü ama, tamang tashi kokteter. Asen Kibuba arua, leper tashi samatsü. Arung teimla apensa, kü tashi mulung jangi. Osentsü wangshi teimla, kodanga nai tetoktsü. Teimla, teimla, angatsü, angatsü, ni pelar, ni pelar. Kü mulung, kü mulung, tejashi, tejashi seneptsü. Ken züngdangba 439. 439. Alima ajunga Khrista asoshi lir, Tsüngrem chir osang ka tatar, alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samatsü nung, kümtetdakba Yisu Khrista, osang tajung indang, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajungai metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa osang yoktsüla, menen nung nemzürtem jenti, tatok agütsütsü, kümzüktsüba asen, ya koda metettsü, temeim sempet bener oa, osangji sangdonga, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajungai metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa osang sangdongtsü, meim chir ajak kümtettsü, Yisu Khrista nem nung, iba osang bener, aseni motetra, sarasadema yariti, aser kuli südi, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajungai metettsü, Khrista meim indang. Tsüngremi ken nem ajak moajang. Praise and worship team. Asen dang ken choir dang kanga dang pelar. Parnok ajanga asenok tekülem ajak nung kanga dang temoatsü ngua, kendenba ajanga kuli süba nung shilem tajung agir. Choir asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü iba ajanga mepishia metetdaktsür. Ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim aser Deobar anogo tajung salem benarur. Nüngdaker ni yamai metetdaktsür. Yashi, aji March 9, asen arogo nung Women Ministry tenzükla aser Süngti Kongro parnok retreat sentong ka aogo, asenok Elim Hall nung dang. Aser ano Youth Ministry Orientation sentong aji yashi parnoka agiogo. Tenzükertem, aji kanga dang temoatsü anguba mapang liasü. Asenoki ano asen arogo nung ministry balala nung tenzükertem asoshi sarasadem nung nungi ta yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok calendar nung aliba ama ABAM Mission sentong, ABAM Mission Sunday sentong lir. Aser ibai arogotem ajak nung iba sentong ya agidagi, aser asen arogo nunga fellowship ajak nung sentong tajung renema aji agidagi. ABAM Mission asoshi koba tenla asoshi envelope lema arogo, nenoki ibaji mamadoki, oda ABAM Mission asoshi sarasadema merangteba tenlatsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. 15 to 17 March, 15 to 17 March 2024, asen arogo calendar nung aliba ama, asen arogo asen denshi sentong fellowship shia nung sentong renema agütsü, asenok dangi tesayur tajung arutsü asoshi sarasadema renema lir. Anungji 15 to 17 iba anogojibo asenoki azünga yura bangla asenok asoshi temoatsü tulu asütsü. Sentep mapang yamai asütsü. 15 March aji Friday, Friday aonung sentep nungi tenzüktsü. Aser Friday aonung sentep nungi tenzükbaji, Saturday aji 16 anepdang sentong ka, aonung sentong ka ta asütsü, mapang tajung nung mapangji asenok nem metetdaktsütsü. Aser Deobar nü aji 17 March anepdang sentep iba nungji tembangtsü ta asütsü, anungji ajak agi sentep pezü, Hokolbar aonung, Honibar ana aser Deobar anepdang ta sentep pezü iba sentongji alitsü, anungji ajak agi sarasadema atar külen anema lia arua tentettsü asoshi Tsüngrem nungi taoji mishia tatsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Ao Sengkem Baptist Arogo, iba Ao Sengkem Baptist Arogo nung ya joko laküm ishika asenoki sanaker ita sendak aja arudagi. Aser iba arogo nung ya tenzüker orientation sentong ka 8 to 10 tanü tashi aji alitsüba lir, Hokolbar aonung nungi tenzüker külen tanü tashi agitsüba lir. Agidagi aser yangji shisalen sayutsü asoshi asen sanaker Reverend Kika Jamir, aser ano asen sanaker Reverend Alamoti Longkumer, tena lua agi shilem tajung agidagi, sentong takok asoshi asenoki sarasadem nungi ta yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 7 to 10 March aji iba sentong ya tanü tembangtsü. Shillong Ao Baptist Arogo nung asen arogoi sponsor süa VBS, Vacation Bible School sentong asen arogo nungi tesayurtem tua agi, aji Mrs. R. Asenla Jamir, Christian Education Director, lai anir tua agi parnok pezü iba nung ya shilem tajung agidagi, asenoki Shillong arogo asoshi, aser iba VBS program asoshi sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. 9 March, iba ya social concern seminar ka aji Itu Mishmi Mission Field nung agiogo. Aser ibaji temer aji parnok aji yasüng temer külen aji arogo. Dr. Walonier aser Mr. Nungshimar Youth Evangelist Merali tena oa agi iba nung ya aji sentong tajung agia liogo. Parnok asoshi sarasadem nung kanga dang nungi ta yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 8 to 10, aji yako nung nungi tanü tashi ya, Molungkimong Baptist Arogo nung family seminar ka nung Reverend Dr. Moa Imsong, asenok counselor, oa agi tendagi asenok kanga dang junga agidagi tanü tembangtsü lir, pa ministry asoshia sarasadem nung nungi ta yaritsü mepishia metetdaktsür. Yangi ano tongtibang ka ni metetdaktsüner, tanü ya WhatsApp message ka nung, asenok taba kilen saru sen 100, aser Baptist saru sen 50 saruba indang kanga dang viral sa odagi nenok kari pungura litsü südi. Saka arogo asenoki iba ya aji asenoki nguogo. Saka iba asoshi ya asen arogoi social media nungjibo kecha respond magütsür. Saka tezüluri junga aji mejangjai züluba dang ashi, shitakbabo yamai lir, ni asenok dang asen arogo puribo meteta litsü nüngdak ta asüba agi, ni iba ya ojang ka na shiner. Asen arogo nung Baptist saru sen 50 yabo, asen arogo nung aji mesarur, iba ya sarubabo mali. Aser tanabuba nung kilen saru 100 indang shia lir, aser taba sasep nung saru ajak agi kilen saru sen 100 saruba ya iba ya dang lir. Kümishika tejaklen office nungi aser board nungi iba ya anentsü asoshi aji shidang saka arogo inti mungdang nung, arogo nung tena aliba züngsem kibong ka ama küm nung sen 100 kilen saru yabosa agütsüner, anungji sarutsüla ta arogoi ashiba, arogoburi generally ashiba agi, iba nungji ajemdaker külen kümishika kilen saru sen 100 ya asenoki sarua arudagi, aser taba nung aji sarusaji iba dak ya alaker aji kecha mali. Aser iba ja arogo nung board asang mesüra bangla arogo nung aji full time staff tem asang parnok sasa inyaktsübabo arogo nung ya kecha mali. Saka asenok generally kechi lemteta toktsür ibaji implement asütsüba asoshi dang onok yabo lir aji. Ta asüba agi asenoki lemteta yuba nung sen 100 kaji sarur. Saka oda ibaji junga mangatetba agi otsü aika dang WhatsApp nungji aoba angur ta asüba agi oda asenokibo meteta litsü nüngdak asüba jagi yamaji ta asüba olen ka ni ibaji aji shisemer. Tanü ya tenzükertem parnok asen fellowship nungi ajak senshia sentong balala nung shilemba kidagi, Mission Director Mr. Chungshimanen Smedem nung pa aji Tsüngrem o jembitsü ya lir. Aser Mrs. Achila, arogotsür secretary, la Signal Fellowship nung Tsüngrem o bendagi. Aser Mr. Tali, Music Director, pa Electrical Fellowship nung tua lir. Aser Mr. Maong Doshi, Youth Director, pa Merali nung wagi ta aji Tsüngrem o bena parnok ajak shilemba kidagi, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü. Tenla ka yamai metetdaktsür, kibong tasen akümba temoatsü tenla sen mi 10, 10,000 only. Mr. and Mrs. Moalong Waling, Landmark Colony, Dimapur. Parnoki tenla tajung agütsüba pela agizüker, Tsüngremi par kibong maneni moajang. Tanü ya, asenoki teti inyaka aruba ama, shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Aser iba asoshi yabo asenok ajaki shilem agia külemi sarasademner. Nenoki tenüng meteta aliba kar lira bangla tenüng teshia sarasademjang. Aser memeteta kasa, tanü ya wara agi, mesüra bangla odang tashidak tapu balala agi shirangertem aika dang lir, hospital nung, nursing home balala nung, aser ano karbo doctor dangi motet kidang shisa pulua, timtima tashidak tulu benra aliba nüburtem alitsü. Anungji Tsüngremi parnok dak kongshiang, parnok nem taneptsü agüjang, aser taneptsü ngur külen, iba kuli parnoki nüburtem dang lemsatepdang, Tsüngremer temoatsü nüburtem aika asoshi, aika asoshi asütsü atema, parnok taküm Tsüngremi amshiang ta asübaji parnok atema bilemtettsü. Anungji shirangertem koinaka lir, shirangertem nem Tsüngremi taneptsü agütsütsü asoshi asenok ajaki shilem agia külemi sarasademdi. Temeshiba takok sangkodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim ne taoji ne yimli bilem tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba onok ne tsüngda kanga metemsüba taküm, tashi maiba taküm, nai ajungba, nai meimba, nai yariba, nai lenaniba asoshi ne dang pelar. Onok alima meimchir ang asünung, aser iba alima nung dang onok alir asünungji, alimari meyama onok tashidak tapu balala agi, mapang balala nung tonga onoki shianger. Saka Kibuba taküm Tsüngrem Oba, kechiba onok shianger ta masü. Saka shirang alidang Tsüngrem nai onok kodang yarir ibaji dang onok asoshi tongtibang lir. Anungji ozü atianutem kar, tema nung timtem agi tonger külen, tashidak tulu agi tonger külen, Kibuba hospital balala sema, Dimapur atena, state atena wor külen, hospital tajung jenti bushia, rongsen jenti indoka, shinok shiranga, taneptsü bushidagi. O Tsüngrem Oba, na taneptsüba teka agi parnok dak kongshiang mano. Na onok nem doctor moatsü, doctor mozü moatsü, anungji onoki ibaji bushia ajitsü onok mapa, saka iba madakji ano na taneptsüba teka ka nüngdaker asünungji, Kibuba taküm Tsüngrem parnok nem taneptsü agüjang. Ano adianutem ainangka, Kibuba hospital-i doctor bushia aotsü rongsen makaba, mesüra bangla tiarir maliba ajanga mutetba taküm nem aika, ayogo dena kidang kibong nung shirangba nüburtem jenti lir ko. Tsüngrem Oba, na taneptsür Tsüngrem, nütsüngdang tamakoktsü mali, tasü nungi shia arutsüba Tsüngrem na. Anungji onoki ne dak amanger, Kibuba tanep yangi onoki shiangertem ajunga asoshi, na nungi taneptsü mishir. Nai parnok dak ne teka alur külen, taneptsüba teka jagi nai parnok nisung shia dak kongshiang. Aser ne sayadi anung parnok nem nai taneptsü agüjang, parnok nai aneptsüba kuli tajung nüburtem dang ashidang, Tsüngrem na sentsüwangshitsü. Aser yamaji Kibuba nüburtem aika asoshi temoatsü asütsü. Anungji Kibuba shiangertem dak nai kongshia anepjang mano ta taneptsüba mishia sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Tsüngremi moajang. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenok pa tsüngdangi odi arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. ABAM Mission Sunday sentong nung atentsü amangba purtem koinaka arogo nenok ajak arogo tenüng nung pela shishia agizüker. Aser asenok ajak külemi longjemba nung Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsüdi. Tsüngrem tenüngsanga ken ka tenti, ken züngdangba 270, hymn 270. Asenok ajak külemi noktaker choir master-i anir tenti. aser temoatsü meshia sarasademtsü asen Deacon Dr. Samuel Longkumer dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi, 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 ozü madak kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem. Iba mai, ne tenla kidangi arua agi, na külemtsü ya koda jangratemtsü lir. Ne tenüngsang ken tena, ne o zünga, ne o angatsü, aser ne o shisadangtsü, iba ya koda tepelatsü aser temoatsü lir. Iba senti mapang asoshi, Kibuba, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kechiyong, jentibur, iba mai, sadam sadama külemnaka, mekülemtepa tia jenjang nung, nübur jenti dang lir. Aika dang, tekülem ki raksatsür, tekülem dak mali, na mekülemteti lir. Aika dang, rishi kangshi tia nung lir, aser ibaji ajanga, sadok sadoka, sadam sadama na mekülemteti lir. Ano aika dang, temang nung, mokokmin bener, hospital kidang, pei kidang, shirang ipten nung lir, aser ibaji ajanga, na mekülemteti lir. Ano aika dang mangyimba tia nung lir, shisabulu khuret balala agi neneter na mekülemteti iba tia tensa nungji lir. Saka Kibuba naibo onok nem taküm tajung, mapang tajung, anema aliba arishi nai moatsü, aser iba mai na külemtsü asoshi maongka tulu nai moatsü nung, O Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü bangi ne chirtem koinaka na külemtsü asoshi aita mena lir. Aser media ajanga na külemdaki. O iba senti mapang ya amajok masütsü. Nai onok mulungjang, shisatsü, mulungsentsü, ajak nai lapokjang. Na tanatemshi arung, aser nai onok semdanga moajang ta na dang mapia sarasademer. Talisaka Kibuba, koinaka tekülem ki mali na mekülemteti lir. Rishi kangshi tia nung lir. O parnoka onoki tanep bilemteter. Kibuba, nai parnok nem ne taochi agüjang. Talidang tamang nung akangshia, ne dak imlatsü, ne dak jenoktsü, nai parnok nem taochi agüjang. Aser kenübo parnoka, iba ama sadam sadama na külemtsü asoshi, maongka tajung bena arujang mano ta onoki sarasademtsür. Koinaka temang nung mokokmin bener na mekülemteti lir. Kibuba, nai parnok sadakjemang ngua lir. Ne taneptsü teka süngdoka parnok shi nung aser tanela nung anepjang ni ta onoki sarasademtsür. Koinaka mangiba tia nung lir. Shisabulu khuret balala agi neneter lir. O Kibuba Tsüngrem, parnok nema, ne imli bilem taochi sala sayuangma ta sarasademtsür. Ani senzük tepela nai parnok nem nai moajangma. Aser arua aliba anogotem nungbo, onok den külemi iba mai sadam sadama na külemtsüsa nai taochi agüjangma ta sarasademer. Kibuba tanü ozü ABAM kübok, aoli arogotem ajak nung ABAM Mission Sunday amunger. Kibuba, iba anogo nung onoki ozü ABAM lenirtem, tenzükertem, tenzüklatem, talisaka Mission Department nung koinaka tenzükertem lir, tanep onoki parnok bilemteter. Parnok taküm aser kimongtem asoshi onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Kibuba Tsüngrem, item lenirtem nai temaba nung nai ajungketa nai amshiang. Parnok nem anema aliba arishi nai moajang. Parnok nem nükla tasen, mangdang tasen nai apokjang ta sarasademtsür. Aser ibaji ajanga ano ne mapa talidang tuluba nung awawa inyaktsü taochi agüjang. Matongba purtem atongtsü, samaliba nüburtem ne dangi aniarutsüsa, iba ABAM Mission Department nai moajang ni ta onoki tanep sarasademtsür. Kibuba, iba ma onoki tenzüka, iba tekülem onoki tenzüka aodang, Kibuba meden nung agishir, shilem agitsübur ajak nai ajungketa nai amshiang. Talisaka ozü sanüker shibai, ne o pelentsü asoshi ernema mena lir. Kibuba nai pa taküm nai talidang ajungketang, aser pai ketdang asübaji ajanga onok tesenteper pur ajak tajangzük temoatsü tangazükba nung aotsü nai onok moajang ta sarasademer. Iba ma onoki tenzüker, iba tekülem matem tashi, ne ket nung bendang yuja temoatsü jazüka sarasademer, saka Kibuba item ajak nung nai kodasa mulunger, yamaji dang sangma. Amen. Temoatsü tenla aser ter shilem bendentsü yangi asen sanüker nem bendanga agütsür. Züngdangba 187, hymn number 187. Kü taküm nung na chubasa, ne sentsüwang shisa, ne aikurali amasü, kangki lenania. Kü tsüngda nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne mayim ni mamatsüsa, kangki lenania. Kü tangleper sayua, ari ajepo, tenyartem tesamasobur, na teka Kü tsüngda nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne mayim ni mamatsüsa, kangki lenania. Jashi akama Maria-ma, ne dangi aruti. Kü tangleper sayua, kangki lenania. Kü tsüngda nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne mayim ni mamatsüsa, kangki lenania. Ni na asoshi kü kangki teti aputakja. Timtem arok lemsatepdi, nai tang ajaka. Kü tsüngda nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne mayim ni mamatsüsa, kangki lenania. Ao sünung mesümi dang benen dogo, Tsüngrem tenüng sangdi, sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne dang tenlatsü asoshi na onok nem tangatetba agütsü. Aser ne dang tenlatsü asoshi na onok moatsü, ne tenüng kanga dang asanger. Ne dang amangba ne chirtemi, nai moatsüba nungi pei tamang yari, aser pei temulung teba tulu bener külen koba tenla tajung agütsüogo. Nai parnok taküm kibongtem nai moajang ta ne dang sarasademer. Aser koba iba rongsen, ABAM mission asoshi, asen arogo asoshi benener, Kibuba iba rongsen yagi, ne yimli tulu züngdaktsütsü. Ne yimli nung Kibuba ne wadang tulu inyaktettsü nai iba rongsen moajang. Ne nem tenüngsang agüja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Yangi tang choir ajanga ken tajung ka atentsü, parnok nem mapang agütsür. Asenok den lai ka yamai azünger, Tenyartem Mapa, tapu 1, tekong 8. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü. Aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajunga nung, aser alima tatem tonga, nenok kü kulitem asütsü. Tang mapang nung, Tsüngrem osang Reverend I. Wati asen sanüker ajanga, asenok dangi benarutsü, aser tanangba mapang pa nem bendanga agütsür. Temeim sentong anir, aser Khrista dak külema amangba purtem koi nunga tanü asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba tekülem kilembok nung arua lir. Nenok rongnung noktaker külen Tsüngrem o ka jembitsü iba yimli anguba asoshi kanga dang Tsüngrem tenüngsanga aser pela shishia noktaker. Tanü menden shibai akir, la asen fellowship nungi dang lir, kari mijangja li nunga la tenüng Jenti Sangla, Changkitsür, aser la Oriental Theological College nung pa studies temer külen, M.Th aser ano counseling nung, ibaji temer külen, arogo nung ita ana yariteptsü asoshi mulungsua dang, aji internship la idaki agiba mapang lir, la aruagi arogo nung yaribaji kanga dang mapa tongtibang ka nung shilem tajung agidagi, la asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanap asenok ABAM Mission Sunday nung jembitsü asoshi agütsüba onük ya sangdongtsü asoshi ta agüja lir. Sangdongtsü asoshi. Aser iba onük nungji ajemdaker külen, tanap ni kanga scholarly masü saka lai tukong ka koba tanap asenok den sentong anir züngogo. Iba nungji ajemdaker külen, sangdongba taküm ka asenok asütsü asoshi, sangdongba taküm ka asenok asütsü asoshi, asenok teinyaktsü kar benarua, tayongzükba kar agütsütsü asoshi, ni sarasadema yangi tenzüker. Sangdongba, ta asünung sangdongbaji kechi ta sürabangla, asenoki o tajung aika nung aji dang kanga dang aroka aroka shisadangrabangla aika dang shitettsü südi. Saka kanga dang tongmelang agi sangdongba ta asübaji, sangdongtsü asoshi ta asüdang kü mulungjangi aruba sangdongba ta asübaji, nai kechi meteta ali, mesürabangla na kechi aka, nedak kechi ali, aser nenem kechi nunglokja lir. Ibaji tangar dang ashiba, tangar dang sayuba, aser tangar nem agütsüba, tangar nem metetdaktsüba, sangoktsüba. Ibaji sangdongba ta tongmelang agi asenoki ashitsü akok. Asenok ajak ya, Tsüngremi kümzükba Tsüngrem chirtem kaka lir. Aser Tsüngremi meimchir kümzükba asoshi, asenok nisung shia, asenok odang individual shia asoshia, Tsüngremer nükjidong balala lir. Saka ano, asenok ajak asoshia, Tsüngremer nükjidong kanga common, Tsüngremer nükjidongba purpose ka lir. Aser ibaji kechi sürabangla, Tsüngremi na aser ni asenok kümzükba ya, pa nükjidong kati kümzük aser ibaji, pa dang tenzüktsü. Aser pa indang sangdongtsü asoshi asenok ya kümzüka ta sür. Iba nükjidongji mali asünungbo tangar, na Hindu, Muslim, Tsüngrem külemba nüburtem amaji dang odang asenok ya yutsütsüba. Saka pa tenzüktsü aser pa indang sangdongtsüba nükjidong ka aliyongji, Tsüngremi na aser ni asenok ya kümzüka ta sür. Anungji Tsüngremi na kümzükba aser na tamanger ka südaktsüba ya atemata ka dangbo masü. Tenüng loktsüba tulu ka lir aser aji dang ashiba amaji Tsüngrem dang tenzüktsüba aser Tsüngrem indang sangdongtsü asoshi kümzük ta sür. Aser asenok tamanger shiai, ibaji kanga dang jangja angatettsüla. Tsüngremi ni kümzükba ya, Tsüngrem chir ka ni kümdaktsüba ya pa tenzüktsü asoshi, aser kü taküm ajanga iba Tsüngrem indang sangdongtsü asoshi kümzüka ta asenoki ibaji mangatetrabangla, tamanger ka ama asenoki melitettsü akok. Alima nung, the world populations, kodang reprangdangdir, 8 millions, 8 billions. Aser iba out of 8 billions nungjagi, Tsüngremi kümzükba, pa dak amangba nüburtemjibo ishika dang aji. Aser aika rongnungi ishika pa dak amanger südaktsüba rongnungji na tendaktsüba, ni tendaktsübaji Tsüngremer nükjidong ka lir. Aser iba nükjidongbaji tang asenoki shiogo. Anungji, tamangertemi ibaji angatettsübaji kanga dang tongtibang. Tetezü, Tsüngrem tenzüktsüji, toklang tenzükertemi dang, missionarytemi dang, pastortemi dang, na, full time theology zünger dang tenzüktsüba indang masü. Saka kümzükba pur ajaki inyaktsü asoshi nungloktsüba mapa ka ta asübaji, idaki asenoki angatettsü nüngdak. Kar asoshibo, na inyaktettsüba mapaji, aser na noktaka aliba ne professionji, Tsüngrem tenzüktsüba, aser Tsüngrem osang sangdongtsüba mapa, aser lenmang masü amai nai bilemtsü akok. Karbo yamaji bilema alitsü akok. Saka na koba jenjang nung lidir liang, koba profession ka nung na lidir liang, iba profession nungji, aser iba lenmang nungji, sincere sa, ochishia, Tsüngrem akümtsübua inyakbaji, alima nüburtem rongnung Tsüngrem tenzükba. Aser idakji tamanger ka noksa adokdakja, Tsüngrem tebur ajung nedak adokdaktsüma ajanga sangdongba mapaji ibaji ta sür. Tebang o agi ashibaja tongtibang, saka ne taküm agi sayuba, na sincere sa Tsüngrem akümtsübua ochishia lia inyaka sayubaji tangar asoshi tangazüktsü tulutiba. Aser ibaji sangdongba ta sür. Idakji sangdongba keta lir. Iba onük nung ya, tangatetba tulu aika dang bena arua agi jembitettsüsa litsü südi. Saka ni tanap kanga dang narrow down sür külen, kümzükba bushia i sangdongtsü asoshi, koma lia koda inyaktsü nüngdaker. Itemji kar sarasadema, tanap azüngba lai nungji ajemdaker külen, olen kar shiner. Tia Mapa tapu 1, tokong 8 nung ya, Yisu Khristai pa nütsüngtem nem sangdongtsü asoshi inyaktsü nungloktsüba mapa ka lir. Yisu Khristai pa nütsüngtem nem tenungloktsüba mapa, aser pa nütsüngtemji tanü asenok aji. Anungji Yisu Khrista idaki tenungloktsüba mapa ka agüja lir, aser iba lai tokong nung ya ajemdaker külen, sangdongtsü asoshi asenok teinyaktsüji ni kar asenok den lemsatemer. Mezüngbuba nung, lai nungji mezüng oren nungji, kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü ta shir. Kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü. Tetezü, nütsüngtem ya, tetsübu agi sünger külen, aser Yisu Khrista osang sangdongtsü asoshi joko la parnoki tsübur, par master. Yisu Khrista parnok toktsüor, kanga dang tsübua aliba mapang nung, parnoki Tsüngrem osang sangdongtsübaji kanga dang aji tetsükdaktsü tulu liasü. Saka kodang Tanela Temeshi parnok dangi aru aser kodang parnoki Tanela Temeshi ain agizük, parnok rongnung kechi atalok asenoki meteta lir. Tetezü sangdongtsü asoshi, Tanela Temeshi asenok dak agütsüla ta sür. Tanela Temeshi kodang arudir, aser ainji kodang agizükdir idangji inyaktsüba Yisu Khrista nütsüngtem dang sayuba asenoki angur. Anungji asenok kechi ashia, tamanger shia ya, sangdongtsü asoshi, sangdongba taküm kaka asenok asütsü asoshi, Tanela Temeshiji asenok dak agütsüla. Tamanger kechia shiaji, Tanela Temeshi agizüka, Khrista dak amanga, Khrista tejangja akaba aser Khrista nütsüng kaka akümtsüla ta sür. Sangdongtsü asoshi. Kechiaser sangdongbaji, ne taküm nung Tanela Temeshi agizükba, ne taküm nung Tsüngremer ain agizükba, na Khrista dak amanga, Khrista akaba, na Khrista nütsüng akümba ajanga, nai ajangshiba, nai metetba, nai anguba, sangdongtsüba mapa lir, sangdongbaji. Anungji Khrista dak mamangra bangla, Tanela Temeshiji asenoki magizükra bangla, Yisu Khrista nütsüng mekümibo ne taküm nung sangdongtsü kecha makatsü. Sangdongbaji, nai angashiba kecha ashibaji masü ko. Saka nai ne taküm nung kecha ajangshi, ne taküm nung kechi lir, ibaji agütsüba aser iba indangji nüburtem dang lemsatepbaji sangdongbaji. Anungji Tanela Temeshi magizükra bangla, Tanela Temeshi makara bangla, Khrista makara, Khrista nütsüng ka asenok mekümtetra bangla, sangdongba nung shilem agitsübaji asenoki makokja ta sür. Anungji Tanela Temeshi kodang ne dangi arudir, aser kodang na ainji agizükdir, aser na kodang Khrista ka pa nütsüng kümdir, idangji dang sangdongtsü asoshi naji tetemsü taküm akümtsü. Aji asenok sangdongtsü asoshi, asenok dak Tanela Temeshi arudakja, Khrista dak amanga, pa nütsüng tejangja kümtetbaji asenok mezüngbuba teinyaktsü asütsü. Anungji tanü onoki akinaba ama sangdongtsü asoshi, Tanela Temeshi asenok dangi arua, Tanela Temeshi nung mapa inyakdakja, Tanela Temeshi akaba, Tanela Temeshi experience akaba taküm asenok mezüngbuba südaktsütsübaji tongtibang. Tanabuba nung, lai nungji ano yangi shia lir, Jerusalem nung ta olen ka shia angutsü, Jerusalem nung. Tetezü, Jerusalemji par hometown, par liba tesem liasü aji. Anungji Jerusalem nung ta idaki shia lir, tetezü Jerusalem nungji sangdongtsüla, par nüburtem dang, par atianutem dang sangdongtsüla ta shia lir. Aser iba Jerusalemji tanü asoshi ni yangi kibong ta shiner, asen kibong. Jerusalemji ner kibonga, Jerusalemji ozü kibonga ta asenoki mezüng yangi angatet. Sangdongtsübaji kibong nungi inyaka tenzüktsüla ta ni idaki shiner. Tamanger ka kibong nung züngsem ajakji Khrista metetba nung ina, Khrista tenzüktetba taküm kaka asütsüji Tsüngremi mulunger. Aser iba asoshi Tsüngremi asenok dak nungi yongyar. Anungji kibong nung züngsem ajakji sangdongtsü asoshi temsüa yanglua anitettsüla aser aji tamanger kibong nung teinyaktsü tongtibangtiba mapa ka asütsü. Taküm February ita 14 nungi 16 tashi, Impur nung ABAM-i ayongba sentong ka sanüker aser apuanirtem asoshi sentong tajung ka liasü. Idakji tua tena tangazükba aika dang nguogo. Aser item rongnung ka ni asenok den talep yamai lemsatepner. Onok tetsür aser tebur lemsar agiba session ka liasü. Aser iba nung teburtemiji session ka nung, iba class ya kidang, onok tesayuri onokji group aika dang, group tila aika dang lemdaktsü. Aser iba group tila aika lemsar külen, kibong Tsüngrem metetba nung anitettsü asoshi, nenokia kümasa inyaker, ne table mates, ne group purtem dangji, nenok ajaki ka sülen ka, ka sülen ka ta share sang ta. Kibong Tsüngrem metetba nung anitettsü asoshi, nenok strategies aser nenok teinyakbaji kechisa, ibaji share sang ta sü. Aser iba asoshi mapang agütsü. Anungji onok group nungji ajak jagi pei inyakba na, kibong Tsüngrem metetba nung anitettsü asoshi koma inyaker itemji aji share sa liasü. Onok tangazükba aika liasü. Kibong tekülem agiba, mesüra bangla sarasadem culture develop südaktsüba kibong nung, mesüra bangla laishiba azüngtsü, sayuba laishiba azüngtsü tanur nem practice südaktsüba, mesüra bangla tanur sentepi anir aoba, arogo nung shilem tajung agidaktsütsü asoshi ajungshiba, ibala mesükbaji aika dang onoki aji jembi aji. Aser onok group wise sharing ji temer külenba, lokti tuluba nunga karibo ibaji share sa liasü. Onok sharing temer külen, külem tesayur kati yamai ashi. Nenoki inyakba koba dang shiogo, item ajakji kanga dang tongtibang, aser nenoki shitak inyaktar continue asütsü mepishir. Ano ni yangi kanga dang tongtibang ka shiner ta asüba onok dang yamai ashi. Pai shibaji, Tsüngremi nenok moatsüba, Tsüngremi nenok kümzükba, Tsüngremi nenok nem takok agütsüba, Tsüngremi nenok aneptsüba, aser külen nenok nem tatok agütsüba ano, aser sarasadem nenok, sarasadem langzüba aika dang lir. Aser ibaji nenoki ibaji ajangshia aruba ajanga tanü yangi tenzükba nung nokdaka lir. Anungji Tsüngrem den nai kechi encounter asü, ner kibong kechi encounter asü, itemji kibong nung talubusa jembiang ta asüba. Tsüngremi asenok dang inyakba tajung aika dang lir saka asenoki aiben ibaji mejembir. Tsüngremi kibong aniba, kibong moatsüba, Tsüngremi nenok sarasadem langzüba, jala jabo sütemi ya nenoki Tsüngrem dang sarasademba langzüba otsü aika dang lir. Aser Tsüngremi na takok agütsüba aika dang lir, shiranga alidang taneptsü agütsüba aika dang lir. Iba otsüji talubusa jembiang ta sür kibong nungji. Tanuri alaktsü akok kenkenbo. Mesüra bangla asenok ibaji dang jembia lirji alaktsü akok saka teti bilemtettsüsa shijin shiang ta sür. Idakji parnoki Tsüngrem tashi angatettsü, aser Tsüngrem dak tamang katettsü asoshi angazüktsü, Tsüngremi yamai ozü kibong yarir to ya. Tsüngremi ni yamai kümzüka sa to ya, ta parnoki realize a, Tsüngrem dak tamang parnok olutsü ta sür. Ajibo kanga dang practical aji na. Iba asoshiji asenok azüngtsü menüngdaker. Saka nai ajangshiba nütsüji nai meteta karji. Kibong nung ibaji talubusa dang jembira bangla iba jagi ner kibongji Tsüngrem metetba nung ainja ta pai shia liasü. Kibong rangben Tsüngrem metetba nung anitetba mapaji Jerusalem nung tetezü kibong nung sangdongba mapaji asütsü. Anungji kibong nung sangdongba mapaji asenoki koma inyakterji. Sangdongtsü asoshi, kibongji asenok asoshi kanga dang tongtibanga. Kibong renema ali nunga, aser kibong nung züngsem ajak jagi, Tsüngrem tenzüktetba, sangdongtetba nübo kaka asünungang, Tsüngrem wadang nungji ano asenoki effective sa inyaktettsü. Tasembuba nung, lai nungji, Yihuda aser Samaria ajak nung, aser alima tatem tonga ta shia lir. Yihuda aser Samaria ajak nung, aser alima tatem tonga. Idakji, ni talangka moli saka Yihuda, Samaria aser alima tatem tonga ta asübaji, ner kibong atena adoker sangdongtsüba indang jembira ta ni dagi shiner. Talangka oa missionary inyaktettsüburtemi aji inyaktsü. Ibaji asoshi tajaba calling, special calling lir. Anungji, shinoki missionary alima talangi oar foreign tashi jur inyaktettsüba asoshi Tsüngremi ja lir. Parnoki ibaji inyaktsü. Aji kanga dang junger. Mesüra bangla toklanga Tsüngrem tenzüka, toklang tenzüker ka ama, full time minister ka ama, Tsüngrem osang sangdongba nung shilem agitsüba Tsüngremi kar jateter. Item jagi aji inyaktsü. Aser toklang asa mesüra kasa Tsüngremi nenem ajangshidaktsüba, nenem agütsüba sempet ajanga kuli sütsü tajaba tejangja kaba nüburtemi ibaji inyaktsü. Ano rongsen tulu akari, aji agüja sangdongba mapa nung shilem tulu agitettsüba lenmang sadema lir. Na kechi aka, ni kechi aka. Sarasadem sütettsüburi, sarasadem ajanga sangdongba mapa inyaktsü akok. Pei tashi aser pei sempet yari, pei kechi akoker, iba jagi sangdongba mapa nungji shilem agitettsüsa asenok asoshi lenmang sadema lir. Nibo meinyaktettsü. Ni inyaktettsübabo kecha mali ta shinga ya ashitsü makoka. Asenok ajak ya pei taküm otsü kaka lir. Nai Tsüngrem o rasa mejembitettsü akok. Saka nai ibaji Tsüngrem oji ra mejembiteta kasa, nai shitettsüba nüburtem dang, nai metetba, nai ajangshiba ne taküm otsü, your own story. Ne taküm otsüjibo asenok ajaki shitettsü aji. Kechiba süra bangla kü dak atalok, aji ni meteta kar. Aser ibaji ashitsüsa, ni anasa, kü oshi oben ajemertem. Mesüra bangla ni anasa aliba kiyong kinartem, külemi school nung azüngertem, parnok dangji kü dak Tsüngremi inyakba, aser Tsüngremi ni asoshi yanglutsüba otsüjibo ni odang shitettsü, nai odang shitettsü. Aser ibaji sangdongba nung tashi tulutiba rongnung ka asütsü. Tsüngremi kü dak yamaji inyaka to. Aji ochi ato. Ne dak atalokba, ne dak inyakbaji, aser na kechi otsü ka lir taküm nung, ibaji Tsüngrem osang sangdongba nung ibaji kanga dang tongtiba. Johan tapu 9, tukong 25, Johan tapu 9, tukong 25 nung ni yamai züngdi. Pai langzü, paji temenen nisung asü masü ni memetet. Ni nüboker liasü, saka tangbo ni angur, aji dang nibo metet. Ibai Yisu Khristai nükpoker ka tenük lapoktsüba otsü to asenoki meteta lir. Aser pa tenük lapoker külen, pa adoki kanga dang tepela nung joktena, iba indang kulisa jajadang, yimsüsürtem aser idakji tesayurtemi Yisu Khristai lapoktsü asünungji, iba to temenen nisunga koma ta pa den interview asütsüba asoshi oa agi jembidang, pai langzüba jangratem zünga. Iba nükpoksang yagi pai ajangshiba ka dang meteta liasü. Pai ashi, iba nisungji temenen nisung asü masü ni memeteta ko. Pai memeteta süngdo. Saka pai metetba ka dang liasü aser ibaji, ni nübok liasü saka tangbo ni angur. Ni aji dang meteta. Aser pai ibaji ashi aji. Iba olaji sangdongba nung tashi tulutiba liasü ta sür. Pa dak atalokba, pai ajangshiba, pai metetba, tila ka ashibaji. Sangdongba nung ibaji kanga dang tongtibang liasü. Nai tila ka dang meteta alitsü akok. Aser nai tila ka dang inyaktettsüsa, nedak tashi alitsü akok, saka ibaji kanga dang tongtibanga. Nai ajangshibaji tangari ajangshia mali ako. Ni ajangshibaji tangari ajangshia mali. Aser nenem koba ajangshidaktsü Tsüngremi na koba taküm kuli ka yanglua toktsü, iba taküm otsüjibo nai shitsüba dak alaker tangari mishitsütsü aji. Aser ibaji sangdongba nung Tsüngremi amshiner aji. Tsüngremi nenem iba sangdongba nung amshidaktsütsü asoshi ne taküm otsüji pai yanglutsü. Tsüngremi ne taküm otsü, ne taküm kuliji sangdongtsü asoshi pai yanglua toktsü aji. Anungji sangdongtsü asoshi ne taküm otsü, ne taküm kuliji kanga dang tongtibang. Ibaji sangdongba nung asenoki amshitsüla. Nai shinok dang shiteter. Ne taküm otsüji, na kibong maküm dang Tsüngremi nedak inyakba lira kinungtsü dang shiang, kinungpo dang shiang. Mesüra bangla chirnur dang shiang, ne kidang kiyongertem dang shiang, ne den külemi inyakertem dang shiang. Ajiba asenok ajaki inyaktettsü aji. Aser iba la otsüji asenok ajak ya aika dang lira ni amanger. Aser ibaji sangdongba nung kanga dang tongtibang shilema ta sür. Pezübuba nung, nenok kü kulitem ta shia lir. Nenok kü kulitem. Sangdongba nung asen tebang o agi kulisüba, o agi sangdongbaji dang masü. Saka taküm rangbenji kuli kaka küma litettsüla ta sür. Na asenok life itself, iba takümba ya asenok witness ji asütsüla ta sür. Asenok taküm liba liruba nung, Dimapur ama nung, kanga dang mixed community nung, nübu aika dang sülen aliba, meyoktepa lima lima nung alir. Asenok yeba nung ya alidang, Hindu nungba, Muslim nungba, tenji dang kasa litetra sü. Mesüra bangla taküm liba liruba nung, pa yabo balaka ta aja ta tangari reprangtsüsa, asenok taküm liba lirubaji litetra. Ne taküm rangbenji kuli süba asoshi, naji Tsüngremer kulia ta süra idaki. Sangdongba nung asenok taküm ya Tsüngremer kuli. Anungji asenok taküm liba liruba nung, kuli ka, kuli tajung Tsüngremer kuli süa litetra sü melitetra ja asenok. Ano asen aji ajemba nung, tangari ajiba ajak to, aser tangari majiba ja asenoki benena ajiba, aji ajemba nung mazükba. Mesüra bangla, asenok Tsüngremi mulungba ama, pa yabo temerüka ja, pa yabo meshi meshir ja, ta shitettsüsa asenoki litetra sü masü. Asenok inyaksangshiba nung koma inyaker. Mesüra bangla asen jembi shina nunga asenoki koma jembir. Tangar temulung ani senzüktsüsa, tangari nedak temulung lemtettsüsa, aser tangar na nungi tajungshiba angutsüsa jembi asü. Mesüra bangla asen dak nungi adokba olaji tangar yirutsüsa, tangar jashitsüsa dang adoker. Asen jembi shina nung kuli kaka asütsüla. Aser asen tangatetba, in our understanding, tangatetba nung, tangar asoshi tatishitsü sayutetba, tangar yaritetba, aser tangar asoshi kuli kakaji asenok asütsüla. Item ajakji tangari agizüktettsüsa, asenok taküm rangbenbaji tangari agizüktettsüsa lia, taküm rangben jagi Yisu tebur ajungji tangar dang aji asenoki sayutettsüsa alitsüla ta sür. Kechiaser asenokji Tsüngremer kulitem asütsü asoshi kümzükba tamangertem. Asenok ya meimchir dang. Aser asenok ya meimchir dang, asenokji by nature we all are sinners. Anungji kenkenbo tashi meti, kenkenbo alanga temenen nung tsüktsü akok. Saka ji kecha masü. Saka tsükdangji, iba nungjagi yakta saker, temelenshiba taküm litera bangla, aji kuli tulu aji. Asenok ken ken temenen nung alangdang, ao ta alanga toker ji kecha masür, ta sür toktsür asü masü. Tanur asenok tila asüdang, jajatsü tenzükba to asenoki meteta lir. Pa to jajatsü tenzükdang, nokdaktsü step ka na aotsü alangtsü, nokdaktsü ano step ka na aotsü alangtsü. Tanur nung, atuda alangdang, ni ano nokdakra ao nunga alangtsü saji kecha menokdak li ta süra bangla, jajatsü makoktsü. Tejakleni aotsü makoktsü. Anungji asenok tamanger, tashi maitba taküm nem asünungji alangtsü. Saka alanga kasa, ya, ni alanga lir do, ta realize ser, idangji sa saker külen, ano Tsüngrem den tesünatepba tajungba yur külen aotsü merangba, iba takümji asenoki litera bangla, ibaji kuli tajungtiba rongnung ka masü. Anungji sangdongba nung asen taküm rangbenji tashi mait aya dang lirogo. Saka Tsüngrem mesüka alitsü merangba taküm, Tsüngrem sülen anidaktsü merangba taküm, aser Tsüngrem mesüka litettsü asoshi asenoki meranga, pa sülen jajaba taküm ka asenok süra bangla, ne taküm kü takümji Tsüngremer kuli ka ka asütsü ta sür. Sangdongtsü asoshi asenok ya kümzük ta mezüngshio. Anungji tamanger aser kümzükba pur ka ama, iba sangdongba mapa yabo pai toktsü makokaji. Yabo choice ka masü. Yabo obligation. Kechi südir sa kasa, yabo sa inyaktsüla. Aser Tsüngremi ne nem ajangshidaktsüba, Tsüngremi ne nem agütsüba sempet, Tsüngremi na moatsüba, ibaji bener külen, iba sangdongba nung ya nai akoktsüba, ni akoktsüba nungji shilem magiteter lira bangla, ibajibo kene nai Tsüngrem dang langzüja ta sür. Yabo pai toktsü makok. Sangdongba mapaji, ajaki kasa sabo meinyaktettsü akok, kecha masü. Kechiba süra Tsüngremi asenok nem sempet asen tashi balala agütsü. Ne sempet, aser ne tashi yari, nai Tsüngremer wadang, sangdongba mapa nungji inyaktsü akoktsü. Tila ka dang sütsü akok saka ibaji kanga dang tongtibang. Tila ka dang ibaji nai dang, nai kechi inyaktet ibaji tangari meinyaktsü akok. Kechiaser Tsüngremi ne nem ibaji nungloktsü asüngdo. Anungji, naji sangdongba nung kanga dang tongtibanga, niji sangdongba nung kanga dang tongtibanga. Aser tanep ni asenok ajaki inyaktsü nüngdakba tangatetba kar, Tenyar Mapa 1 tong 8 nung ajemdaker lemsatepok. Sangdongtsü asoshi, Tanela Temeshi asenok dak aidakja, Tanela Temeshi akaba, Khrista dak amangba, aser Khrista tejangja akaba aser Khrista nütsüng kaka asenok akümtsüla ta shiogo. Sangdongtsü asoshi ano asenok Jerusalem, tetezü kibong nungi sangdongbaji inyaka tenzüktsüla ta asüba asenok dang shio. Tasembuba nung, Yihuda aser Samaria alima tatem tashi, tetezü, ner kibong atena toker nai kechi inyaktsü akoker, talengi otettsübur aotsü, aser tulu inyaktettsübur inyaktsü, rongsen agütsütsübur agütsütsü, sarasadem nung dang yaritsüba nüburtemi asütsü. Aser nai na anasa aliba nüburtem dang, aji Tsüngremi ne dak inyakba ashiba kecha dang asütsü akok. Ne otsü danga nai shitettsü akok aji. Aser ibaji, asen kibong atena adoker külen inyaktsüba Tsüngremi asenok nem nungloktsüba ta shi. Pezübuba nung, nenok kü kulitem, tetezü, sangdongba nung asen taküm rangbenji Tsüngremi kuli kaka asenok asütsüla ta asenoki nguogo. Asenoki tulu kabo meinyaktettsü akok dang shia aruba ama, saka asen tashi aser asen sempet yari item nungji shilem agitera bangla, sangdongtsü asoshi naji tetemsü taküm ka asütsü. Anungji kümzükba pur ka ama, sangdongba taküm kaka asenok asütsü Tsüngremi asenok moajang ta sarasadema, iba o ajanga asenok den lemsateper, Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Asenoki ken ka tener, külemi shilem agia sarasadem ka agitsü, asenok tanü ya ABAM Mission Sunday lir. Aser iba ABAM Mission Sunday asoshi sarasadem onok kar parnoki bena yoka lir, ni iba onokji tamashidi, taser ken ka tener külen, külemi shilem agia sarasademer temangtsü ta asütsü. ABAM kübok arogotem aika dang lir, 160 tema lir. Aser item arogotem ajak yagi teinyakba wadang balala nung shilem agir. Anungji ABAM kübok arogotem shirnokisa teinyakba wadang nung shilem tajung agidagi, iba teinyakba wadang takok asoshi asenoki bilemteti. Tanabuba nung, ABAM staff, Executive Secretary anir külen, ABAM staff tem, aser ano mission ministry nung inyakertem shinok lir. Yimbur nung alirtem aser field balala nung inyakertem koi naka lir, parnok asoshi asenoki bilemteti. ABAM mission tang ya asenok, ABAM International Ministry. Aser iba ABAM International Ministry nungji India nung, China nung, West Africa, aser Mongolia, Cambodia, Thailand, Bangladesh, Indonesia, Philippines, Canada, Taiwan, Laos, Myanmar, aser ano BIM, aji item ajak nungji oa agi missionarytemi inyakdaki. Aser ano asenok aji inline ministry nung ya Zimi Supportive Mission. Aser iba Zimi Supportive Mission ya Assam nung, Zimi nunger Assam nung, Nagaland nung aser Manipur nung parnok denji inyaker. Aser ano ABAM mission kübok inyakbaji Impur Bible School, aser Clark Memorial Higher Secondary School, aser Impur Christian Hospital item ajakji mission under nung inyakdaki. Anungji ABAM mission aser ABAM staff parnok ajak asoshi aser item ministry atema tanabuba nung bilemtettsü. Tasembuba nung ABAM nung mission board shinok lir. Parnoki sentong tajung atonga mapa takonga inyaktettsü asoshi Tsüngremi yariang ta asübaji item asoshi bilemteta sarasademtsü. Sarasadem asüdang asenoki ken 439, hymn number 439. Külemi noktaker deni. Alima junga Khrista asoshi lir, Tsüngrem Jerusalem tatar alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samaktsü nung, kümtetdakba Yisu Khrista, osang tajung indang, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa osang yoktsüla, menen nung nenzütem jenti, tatongba agütsütsü, tenzüktsüba aser, ya koda metettsü, temeim sempet bener osangji sangtonga, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa osang sangtongtsü, meimchir ajak kümtettsü, Yisu Khrista nem nung, iba osang bener, aseni metetba, saka Satan ayariti, aser kuli südi, agüjang mepia, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang. Asenok ajak menti, aser tang shia aruba onük, ABAM kübok arogotemi koba teinyakba wadang inyakdagi, takok asoshi, ABAM staff, aser mission staff, aser ano ABAMi inyakba mission wadangtem asoshi, aser ABAM board membertem asoshi, asenoki külemi shilem agi sarasademdi. Kodaker Tsüngrem Oba, Yisu na temeim na taochi na yimli bilem tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga Kibuba ne nem agütsür. Kibuba na küm Tsüngrem Oba yangi ABAM Mission Sunday tanü onoki amunger. Aser Kibuba Yisu iba mapang ne dangi onoki sarasadem olaka yoker. Kodaker Tsüngremi ABAM kübok aliba arogotem koi nangka lir. Tsüngrem nai arogo tenzüktsübaji teinyaba wadang asoshi tenzükdak onoki metet. Aser yamaji pei tashi yari arogotemi teinyaba wadang nung shilem agitsü merangdang, kodaker taküm Tsüngrem nai lenaniang mano, nai kaitsang mano, aibelen masütsü. Aser Kibuba iba mission wadang inyakba ajanga, Tsüngrem ne yimli nung nüburtem tali bendenlok mamawa onoki inyaktettsüsa nai yarang. Shinok arogotemi sa iba teinyaba wadang inyakdagi nai parnok arogotem moajang ta sarasademer. Ano ABAM nung stafftem, aser mission ministry nung stafftem koi nanga lir. Tsüngrem nai parnok nem temaba nungi nai shisa agüjang. Aser iba Kibuba Yisu mission wadang nung tajungtiba agi parnoki inyaktettsü tangatetba shisatsü nai agüjang ta sarasademer. ABAM inyakba, Tsüngrem ABAM International Ministry nung countries aika nung ne tenzüker tesem balala nung senshia ne wadang tulu inyakdagi. Ano maneni Zimi Suburban Mission nung, Assam nung, Manipur nung aser Nagaland nung shilem tulu agidagi. Ano Kibuba Impur Bible School, aser Clark Memorial Higher Secondary School aser Impur Christian Hospital, item ajunga nung Kibuba Yisu ne wadang tulu inyaktsü merangdang, Tsüngrem nai ABAM nem iba maongka agütsüba asoshi ne tenüng asanger, tajungtiba nung takok tulu ngua inyaktettsüsa ne taoji agüjang, nüngdakbatem ajunga nai peritsü, aser ABAM kübok aliba arogotem ajunga tekümteper külen, külemi Kibuba iba ne wadang nung takok ngua benotettsüsa nai yarang ta sarasademer. Aser yamaji Kibuba, iba ABAM mission inyaktsü asoshi sentong tapu balala yanglutsü mission board shinok lir. O Tsüngrem temaba nungi nai ne shisatsü agüjang. Aser Kibuba nai mulungba angateta parnoki sentong tajung jenti adonga, Kibuba ne wadang nung takok tulu ngua inyaktettsüsa, Tsüngrem nai ABAM mission ministry ajungketa moajang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama nai onok moatsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem onok tamanger nisung shia ya, nai kümzükbaji odang masü. Saka na tenzüktsü asoshi, aser Kibuba ne indang sangdongtsü asoshi na onok kümzük ta ne laishiba nung jangja jangja onok nem tesayuba agütsü nung ne tenüng asanger. Yamaji onoki pei tashi yari, Tsüngrem kuli süba nung aser sangdongba nung shilem agitettsü nai moajang. Iba obener onok senshia lidi, senshia liaka na Tebu temeim, techir taoji, aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teti onok ajak madak lia moajang ta sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang.